Kothin chibor dan e bosoro wngwlak hinwi saka. Indigenous Bru rok lai tabuk safety kwrwi. Bangali settler rok, Mondini committee ni je Bru rok tong, bongni dini chada bi tongkha, 5 lakh rang rwya khai, hwnwi Durga Puja khai celebration chwng khaimaya tabuk. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel, gam kwrwng de, ang bo gam se. So, ang tini kok sanai, chini Durga Puja ni lago. Sheikh Hasina ni sorkar thanai por, chini minorities ni ijang ni Bru rok bai baksa hamla wngkha. Hindu Bru rok ni nok rok sokha, nok rok sogwi hamla wngkha, omtwi danga wngkha, no domkai kha. Chini ijang ni Khagrasori, Rangamati, all indigenous Bru rok bai baksa hamla wngkha, nok rok bo sokha. Tabuk Bru all minorities ni Bru rok tabuk kiri kiri tongthai, je Bangali settler rok bai pho hamla khai mano chini all minorities ni iro. Tabuk situation omtwi wngwi tongkha, kothin chibor dan wngo Buddho rokni. To tabuk omo bok saka, magwlak hinwi, kothin chibor dan e bosoro wngwlak hinwi saka. Ni jela ni magistrate ni khomota rwi rwjak wngkha de sena bahini rokni yaktwi. Sena bahini rok achugwi meeting khaikha. To Buddho bikhok rok bokbo saka, je imtwi je situation wngkha, chini indigenous Bru rok lai tabuk safety kwrwi, mondir o hamla wngkha, Buddho matai rok bo hamla. To i nirapotta kwrwi hinwi bok decision lakha. Kothin chibor dan wngwlak hinwi. Emon situation wngkha chini Bangladesh o. Tabuk chwng ekta utsob khaio, hasi khusi khaio, Bru rok ekta matai ni Durga Puja wnglang, tini celebration chwng khaimaya tabuk thangdo, tabuk mungsa chwng buiso phaikai, tabuk Durga Puja wngno, tabuk kothin chibor dan wngno, imtwi je dhormiyo je onusthan tong, omno tabuk chwng khaimaya kiri kiri se borok tabuk tongthai. Chwng mungsa swk celebration khaimaya borok tabuk ijang ni. Proti bosoro Durga Puja wngo, same i bosoro bo Durga Puja wngnai. Bangladesh ni i je ontorbortikalin i sorkar o tabuk Durga Puja khainani je matai tago bo, matai rok tago, so matai tangnai o jaga o hoda nirapotta rwgwi ma tongkha, je jaga o agio rwni naiya. Freedom khai borok matai tangnago. Wngkha je police rok, sena bahini rok matai tangnai o jaga o bono nirapotta rwgwi ma tongkha. Bangali settler rok je borok hamla khainai tong, borok tabuk mondir, tarpore mondir ni committee ni je Bru rok tong, bongni dini chada bi tongkha, 5 lakh rang rwya khai nono o puja panel daio matai bo tongya, matai nok tangya, matai nok puja khaimaya, mane Durga puja khairiya hinwi saka. Imoni lagoi o puja committee ni Bru rok, sodosyo rok bok bo prosason no bo obijog khaijak. Nai naio situation chaya wngwi tongthok, Bru rok atongko wngwi tongthok hinwi. Oboni bagwi bo 5 lakh chada omtwi dabi khaijak jaga jaga rogo. Chwng bisingo all over Bangladesh daio tabuk imtwi khaiwi, akhe chada biyo puja mondol ni committee ni Bru rokno. But omtwi chini i sorkar o omtwi sajiya je no nishid khaijiya je puja ma khaya hinwi. Puja ma khaio, aro sorkar lai protigga khaijak le je nirapotta rwno. Degago all over Bangladesh daio sena bahini mutayan khai rwnai. Police o daio puja mondobo police rokbo tongya de, nirapotta ni bagwi. Tabuk omni 100 guna double rwni hinwi. But omno barai khai paitok thai je hamla wngya, chwng safety khai se chwng celebrate khai mano Durga Puja no hinwi. Sorkar, ontorbortikalin sorkar Mohammad Doctor Yunus bolai sago je nok safety khaiwi no Durga Puja celebrate khai mano, safety khai no celebrate khai mano hinwi. Mane all change in Bangladesh. To chini PM Sheikh Hasina student protest wngkha, to omni bagwi hinwi kuta andolon ni chini Bangladesh daio pura chini change wngwi thangkha. O 15 August daio Bongobondhu ni chwng Shok Divas palon khaio. Tabuk chwng all Bangladesh tabuk omno sai rwjak students rok je pradhan upadeshta wngnai tabuk omono palon national theme song, Amar Sonar Bangla omono bo change khai rwnani borok dabi khaijak. Mangse style thangoi omono change khai rwliya. Wngkha isu jora bo je student protest khaiwi phainani jorani simi tabuk jora. Tabuk je situation omtwi wngkha o iro Sheikh Hasina ni bo dos tongo hinai. Because bini nirdesh bai se chini Bangladesh solinai. To bini bo missing ya ble, bini montri, bini neta rok bo tongya de bini loge, bini ek pokhe decision bai laya ar omtwi wngnai. Student je protest khaikha, borok je thwikha, 200 plus borok thwikha. Students rok je aat dopha, aro khe bikha, noi dopha, je bikha, last time thangwi ek dopha wngkha, omo wngkha de Sheikh Hasina ni podoteg. To ek dopha biya kho sini, aat dopha, noi dopha, 11 dopha se bijak. Last dayo bo kintu ek dopha Sheikh Hasina ni podoteg bo bijiya. Bo ek dopha dabi rwmani karon wngkha, bo late khaiwi decision rwjak, bongni jeta dabi omno bo grajyo khaijiya, mullo rwjiya, value khaijiya, important rwjiya. Ijang hinkai borok protest khaiwi khaiwi borok thwidok, to bo isuk mullo rwjiya. Decision rwnani bini late wngwi thangkha. To omni bagwi last dayo thango isuk je borok thwikha, omni students rok protest khainai rok bisi khub wngwi thangwi, last dayo thangwi only one ek dopha bo dabi khaikha, omo wngkha de Sheikh Hasina ni podoteg. So as well as Sheikh Hasina ni sorkar thangkha, tarpore bini Awami League sorkar thangkha, pura all Bangladesh bo pura hilaikha, chini minorities ni, Hindu, Buddho, Christian churok borok ni iro effect wngkha, nuk sokha, tini hor khamrwkha, borok ma khallaikha, chini ijang bo Parboto Anchal bo imtwi khai situation. So, ani mama sago ano, nwng le vlog se khaio imtwi hai khai news, imtwi rok nini YouTube channel o nwng tani bai ro hinai. Mama ta rodi hino ano. To mama no sai bujai khaple je, thik tongo ang vlog khaio, but jokhoni chini buru rok bai baksa bo situation no lagwi kok satai, bo situation no lagwi saya tongthai, omno saya bagwi nini bai gam wngno, so ang omno se khaio, jebono jebono bakha ka je omo ang samano hinkai, aphani se ang omni lagwi ang video khaio. So hambai jotono ani video naini bagwi, ano support khaini bagwi, always all the time no support khaio ano. Ani video naio ang kaisa no kok chaya bo saya, kuno gali galas no rwya. Ang video khaio, ang video khaio happiness tongo. Ang hasi khusi khai tongo video rok khaioi. So ang jebono khaioi ani mental peace man ang no khaio. So je borok support rwnai bo always rwi thano, je borok rwya bo rwya. Bini bepar, so gam tongdi churok, malai nara next video rogo. See you, tata, bye bye all.